Дэриэбинэ тыаһа ыт үрэр, ханна эрэ ыраах массыына тыаһыыр уонна уу чуумпу. Олус үчүгэй бүгүн биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһун Лоомтука сиригэр бастакы Тыыллыма нэһилиэгэр кэлэммит үлэлии-хамныы сылдьабыт уонна бүгүҥҥү киэһэҥҥи биэриибитин элбэх биллэр-көстөр дьону-сэргэни таһаарбыт ытык сиртэн Лоомтукаттан эфирбитин таһаарабыт. Ханаан көрүҥ, Лоомтукаҕа сир анныттан тахсар ып-ыраас ууну иһэ олороллор. Хантан даҕаны күөлтэн баһыы буолбатах, кинилэр бу ып-ыраас ууннан аһаабыттара ыраатта. Бу туһунан биһиги биэриибитин саҕалыахпыт. Онон нэһилиэк баһылыга Руслан Васильевич биһигини көрсөр. Өссө биирдэ үтүө кэһэннэн Руслан Васильевич аһа. Дьэ, бу билигин эһиги скважинаҕытыгар кэлэн турабыт. Чи, сир анныттан утахана. Бу хаһаҥыттан маннык булбута? Уу олох төрдө диэн мээнэҕэ эппэттэр. Бу скважинаны биһиги убайдарбыт 1905 сыллаахха оччотооҕу Сталин колхоз председателинэн үлэлии олорон Михаил Дмитриевич Петров бу СССР Верховный Советын депутатынан талылла диэн киһи оҥотторбут диэн билэбит. Ото бу аҕа көлүөнэ дьоммут бу биһиэхэ кэнчээри ыччаттарыгар хааларбыт саамай сүрүн бэлэхтэрэ диэн сыаналыыбыт. Ото бу сир анныгы атын погружной туохпут моторбут насос сир анныгар 25 метр сылдьар. Оннук атак манна бэйэтэ Олох тохтообокко нэһилиэни ыраас уунан хааччыйда. Сылгы биирдэ сылгы биирдэ анализ биэрэбит. Уонна оттон санэпид бары ирдэбиллэригэр толору эппиэттиир киһи организмыгар олус наадалаах микрочастицалардаах бу ып-ыраас уунан биһи бу итеппитин курдук алтан тадахтар быһа иһэн кэллибит. Уу проблематы диэн олох билбэтэх нэһилиэкпит. Оннук эбит Бу кыһыҥҥы тур бу бодобуос нэһилиэнньэ балкана мээххэ бочканы тохтуубут ыалларга тарҕатар. Сайыҥҥы турбаны сайыҥҥы водопроводынан ыал барыта 100 бырыһыан хаачыллан олорор. Онон ыалларга тиэрдиллэр. Инньэ гынан бу нэһилиэк ыаллара бука бары теплица, оҕуруот аһа, сибэкки үүннэриитэ, сайыҥҥы туохтар бассейннар игин олох сүрдээн туһалыыр диэхэ наада. Сайыҥҥы водопровод туһунан кылгас билиһиннэриэхпин баҕарабын. Биһиги биир дойдулаахпыт Владимир Петрович Ларионов өссө тыыннаах эрдэҕинэ экспериментальнай площадка быһыытынан бу бэйэлэрэ айан таһаарбыт пластик ууга тоҥмот пластик турбаларын оҥорбуттар уонна ону манна таһаараннар биэнчэ ыалы бэйэтин үлэһиттэринэн кини таттаран ол ол турба билигин бу сүүрбэттэн тахса усталаах тухары олох алдьанан көрбөккө сүрдээх үчүгэйдик сулууспалаан кэллэ. Уонна олох онтон иһэ олоробут. Онтон иһэ олоробут. Уонна ол кэнниттэн бу 2015 сыллааҕыта Министерство сельского хозяйства иһинэн федеральная программа киирсэммит киирсэммит эмиэ бу сайыҥҥы водопровод программа киирсэммит билигин бу нэһилиэк 100 бырыһын барыта сир аннынан кэлэр турба турбаттан уу иһэ олоробут. Сир аннынан бары үчүгэй кини хаһан да мэһэйдээбэт. Трактор, массыына тугун мэһэйдээбэт. Ити газ турба курдук сир анныттан аяк тахсар. Уонна шланганан жолбата туһанар. Дьэ, оны көрөххө сир анныттан тахсыбыны хадда боллар илдьэ киирэн көрөххө мастер сам сүүсүнү киирэн ахатыны кэлин. Онна дорогулару. Дьэ, манна мастер Константин. Дьэ, Константин. Кэпсээ хайдах барарын билиннэриэххэ. Аты биһиэн кэпсээххэ бу бу турар тилэр таһаарар турба. Бу манна погружной насос турар. 9 киловаттаах насос, погружной насос турар. Онтон бадааҕа ити бырахтара бу да бу мантан таһааран бу манан барар. Уонна сен оҕотор олордулар дии. Онтон оскуолаҕа аттах бырахтара бытыгар бу емкостка бырахтарабыт бастаах. Бу 5 кубтаах турар. Уонна бу онтон ити ол емкостан уонна таһаараммыт ол оскуола таһыгар турар емкостка бырахтарабыт. Эн атын ким диэн оператор? Алексеев Петр Петрович. Петр Петрович көрдөрүөххэ Петр Петрович тугу үлэлииргин кэпсээ Мин мин хай э тобу кыһын оскуола уостарабын. Күн аайы. Онтон хайын хайыҥҥа тюрбалааны хайыҥҥы водопроводка убастарабын нэһилиэнньэҕэ. Сөдүөт оннук. Дьэ уонна холбуун булахта. Уонна билигин бадаҕа холбуун. Дьэ холборо. Тахсар урас уну көрүөххэ. Долгуйан хаба мисте була. Насос үлэбитин бара. Аан иһэр. Дьэ уу барбытым. Эти счетчик олох сыспат диигин Олох ыспат. Итини төһө туонна туоннанан уу барытын көстөн кэлэр. Киирэн көрө астан тахсан көрүөххэ манна аны бу уу таһар массыынаҕа кута турар. Аны үөһэ тахсан оны көстүбэт эбит дии. Водовоз таһар. Уу таһааччы Роберт диэн да? Роберт Роба. Дьэ Роберт кэсэрэ бу төһө элбэх уу киирэр бу емкость? Саҥар тонна. Саҥар тонна киирэр. Төһө элбэхтэ таһаҕыный? Это арааһына күҥҥэ биэстэ, алтата, ороор алта, ага киэһэ алтаа дылы иҥиһитэбин. Күнү быһа дьэрибиккин дии. Онно ханна тааҕыный бу? Ханна тааҕын? Ыалларга. Ыаллар. Очо муус ылбаккыт ээ? Э, быйыл ылбатылар. Муус ылбаккалар сир анныттан тахсар ууну иһэ олороллор эбит ломтукалар. Очооску Быйыл уут ыраас ол. Уу таһыга маны үллэспин ыратты да. Аа, эн балай да бол. Күнү быһа дьарык. Өрөбүлэ хохто өрөбүлүн. Өрүүбүн. Күн өрүүрү сүүрөбүн. Атын хыната тэһэни бу уум биир бочката? Балтаралы мех. Полтора мех. Биир бочка. Онно маннык ача үлэ чаһаны сылдьар буллаган ди. Эже батареяҕыттан уу иһэр диэн кырдьык дэти. Батареяттан ылан уу иһэбит дииллэрэ кырдьык да. Это хоруктар буолла быһылаах ити улахан дьиэлээхтэр. Арбаликкин олорооччулар. Пока аҕыйах ыал буолар. Силэр хабыллар. Онно барыта бадаа уу. Сөп. Биһи уубут ыраас буола. Оннук эбит дии. Хераныттан тахсар буллаҕа дии. Ууну Арахсан баран көрдөрүөххэ эрэ. Мин тахсаммын манна кыратык биримэни урукка тахсыахха. Дэ бочка дүрдүр тахса курдукпун. Бу. Оп раз. Ыстыр да. Оны испит ки. Ммм. Ып раз выйбы кырдьык. Ыллы даҕаны ыллын даҕаны интэн иһиэхэ сөбөбүт. Дьэ билигин аны маннык гынабыт. Биһиги хочуолунайга барабыт. Онон хочуолунайга биһиги көрсүөхпүт биһини бииргэ буолуп. Ити сир анныттан тахсыбыт уу батареяҕа ититии ситимин быһыытынан барар буолан олох ыраас уонна батареяны хаһан даҕаны ханна даҕаны дьэбинирбэт, киртиппэт, буортулаабат диэн бэлиэтииллэр эбит. Оттон билигин биһиги бу республикаҕа терморобот диэн оһохтор бу ломтукаттан пилотнай проект быһыытынан саҕаламмыта. Ол оһохтор хайдах үлэлии туралларын көрөрүбүт билигин кэллибит. Дьэрэ Михаил Константинович үтүө кэһээнин сүбүйдэ. Дьэ уонна кэпсээ бу терморобот оһох эһиэхэ эксперимент быһыытынан кэллэҕэ дии. Хайдах эбитий бэйэлэрин хайдах көрдөрдүлэрий? 2014 сылга хаҥа кулууп тутуллубутугар онно бастакы терморобот оһох онно кэлбитэ. Онно мин бастакы операторынан үлэлээбитим. Онтон ыла быйыл тохсус сылбытын үлэлии сылдьабыт. Бу терморобот оһох бэйэтэ барыта автоматынан үлэлиир. Дробилкаламмыт чоҕунан Харбалаахтан кэлэр. Ити тугар бункерыгар трактор загрузкалыыр уонна барытын компьютерга заданиетын бүтүннүү туруоран иһэҕин. Аны бэйэтэ мүнүүтэтинэн киллэрэр. Таһычааҥы таһыча хас температураны, аны температуратын туруоран бирээн мүнүүтэтин киллэрэр. Чоҕун мүнүүтэтинэн киллэрэн онно умайар бу котеллар олох бары таптабат, аччаха үчүгэйдик үлэлииллэр. Бэйэтэ киллэрэр да? Бэйэтэ киллэрэр. Ол бункерга чоҕун кутабыт. Бункера ол турар. Ол турар. Ини таһыттан трактор загрузкалыыр, дробилкаламмыт харбалаах чоҕо. Онно манна снег диэн баар. Ол кини мүнүүтэтинэн көрөн бэйэтэ төһөнү киллэрэрин көрөн. Киллэрэр онно умайа турар. Били маны көрдөр эрэ. Дьэ, эриэххэ эрэ. Манна көрүллэбит. Терморобот диэн. Маны көрсө эрэ бу Бу шиниэкпит ити заданнайынан билин биир мүнүүтэҕэ уонча күн эргийэр. Ол эргийэр кэмигэр чоҕо киирэр, ол чоҕун уматар. Уонна бу температуратын билин биэһин биэскэ турабыт. Ол температураны тутан турар. Кыһын холобура олох тымныыларга ол эргиэн ол киллэрэн олох күллэрин Вот ити уонна ити күлэ бааталлара инне туга туһунан емкостаах олонно аллара түһэ турар. Төһө кымталаах хочуолунай бу? Бу котел аҕыс сүүстээх диэн холобура. Онтон ити турааччылар үс котел турар, онно ол биирдиилэрэ сүүстүү киловаттаахтар. Холобура, тыл боһоҕун Бу нэһилиэгэ барыта хаччыарда. Бу буоллаҕына манна архаабас диэн манна арбалитовай уопсай дьиэлэр бааллар. Олор били Сунуоска бараарылар сорохторо арахсыбыттара. Ол иһин быйыл ити котелу туруораммыт чааһынай ыаллары холбообуппут. Отуттан тахха ыалы холбоон турабыт. Уонна бу арбалиттарбыт тобохторо үлэлии тураллар. Уонна администрация гарааһа ол ону барытын оттон олоробут. Аты инникитин газ кэлэр түгэнигэр бу хочуолундар хайдах буолалларый? Газ кэлэр түгэнигэр бу котеллар газка көһөллөр. Көһөр кыахтаахтар. Бу тугар Новосибирскай оһохторо бу барыта аны ол онно эксперимент оҥоронно бүгүн үөрэтэ сылдьаллар. Ону Ян Аркадьевич баран көрбүтэ, бу аҕыйах хонуктаата баран көрөн оннук табыллар диэн оҥоһуллар оннукка көһөр. Оччо бу билигин биир оһоҕунан тураҕыт диye. Били сылааска биир оһоҕунан турар. Кыһын бу тымныы бу бала көмө турбуттара. А так экономично олох кыһын тымныыга 60 били быйыл тымныы баа буолла 60 кыраадыс тымныыга туонна киһи сигин чоҕу сиир. Онтон билигин буоллаҕына 5 сантиметринэн буолабыт хоҕотоон турар. Сөп. Ол диэки барыххар өрсөн, уонна бу уолаттары көрдөрүөххэр үлэлии хамныы сылдьар уолаттар бааллар. Эбэһэнэн тугуй? Электрик. Электрик диэн буолуо. Электрик. Слесарь КПА диэн буолуо. Онно компьютердары көрөбүн. Туора даннаҕына иһин пускатель үйэтэ иһин олоротобун. Сөп, дьэ курдук олохтоохтор манна олус үчүгэйдик ититии ситимигэр холбонон олороллор. Биһиги билигин салгыы айанныыбыт. Бастакы тыллыма нэһилиэгэр үлэбит салҕанан барар, билигин көрөрбүт курдук олус уурбут-туппут курдук дэриэбинэ бу билигин арыый даҕаны эргэ өттүтүгэр кэллибит, бу история чахчытын кэрэһэлээрибит. Манна биллэр-көстөр улуу дьон күн сирин көрбүттэрэ. Оттон Гаврил Василий Сергеевич Никифоров Манньыттаах, кини уола Гаврил Васильевич Никифоров Манньыттаах уола ити курдук аан дойдуга аатырбыт бастакы гильдиялаах атыыһыттар уонна меценат бу Гаврил Манньыттаах уонна кини уола бу сиргэ-уокка күн сирин көрбүттэр. Оттон биллэр учуонайдарбыт уонна ам сахалартан бастакы академик Владимир Петрович Ларионов аатын биһи хайаан даҕаны бүгүн киэн тутта ааттыыбыт. Ону таһынан Семен Захарович Борисов, общественно-политическай деятель эмиэ бу сиргэ-уокка күн сирин көрбүтэ. Билиҥҥи кэмҥэ баар дьоммут, биһиги ытыктыыр дьоммут Аркадий Михайлович Алексеев бу нэһилиэктэн куорсун анньынан көппүтэ. Уонна учуонай, филологическай наука доктора Галина Семеновна Попова бу Ламтыка сиригэр-уотугар төрөөбүтэ. Оттон билигин бу биһиги история чахчыта буолан, кэрэһитэ буолан турар сүрдээх ураты тутуулаах, баараҕай тутууну көрөбүт. Бу оскуола Аһыҥа алааска Манньыттаах уола төрөөбүт алааһыгар оскуола быһыытынан туттарбыт дьиэтэ манна көһөн кэлэн нэһилиэк ортотугар турар. Ону кэпсээри Капиталина Семеновна биһигини дьэ кэтэһэн турар. Капиталина Семеновна, бу оскуола манна көһөн кэлбитэ диэтибит Аха, үтүө киэһэннэн. Усанан бастакы тыыллыма улуу дьоннорунан аатырар. Кинилэртэн биирдэстэрэ тобу Никифоров Гаврил Васильевич буолар. Кини буоллаҕына олох бастакы гильдиялаах атыыһыт, меценат, баай. 1871 сыллаахха сэтинньи сэттэ күнүгэр күн сирин көрөр. Аҕата Василий Сергеевич, ийэтэ Акулина Адамовна Никифоровтар. Так, онтон бу оскуоланы кини 1910 бастаан 1916 сыллаахха аҕатын алааһыгар ити Аһыкайга төрөөбүт алааһыгар аҕатын балаҕаныгар кини оскуола оҥорорго турунар. Онно бастаан сүрбэ үс үөрэнээччилээх буолар. Онтон 1917 сыллаахха дьэ олох маннык бу оскуола тутарга былаан ылынар. Итиэн кэпсиир балаҕаҥҥа биһи хаарскатын көрдөрө турабыт сөп. Ити балаҕаҥҥа аан бастаан оччоҕуна үөрэх уоту умайдаҕа дии. Үөрэх уоту умайда. Гаврил Васильевич Саха сиригэр олох бастакы диэбиккэ дылы олох үөрэҕи киллэрэн 17 уонна 1918 сыллар үөрэх дьылыгар үлэтин бартын саҕалыыр. Ону тэҥэ ол же 17 сыллаахха пансионат туттарар 15 миэстэлээх. Дьадаҥы ыаллар оҕолоругар көмө. Ити ол алааска. Онно же алааска оскуола таһыгар. Сөп. Онтон 1941 сыллаахха төрөппүттэр көрдөһүүлэринэн диэххэ дуу оскуоланы нэһилиэккэ Лоомтукаҕа аҕалыахха диэн быһаарыналлар. 39 сыллаахха Кулууппут аттына аттыгар инньэ хаҥа кулууп тута кулууп тутан иһэннэр эһиригэ бараллар. Тохтоон хаалар ол үлэ. Хөп, онтон буоллаҕына бу дьиэн сэрииттэн эргиллэн кэлэллэр. Уонна ол кэлэн бараннар оҕолору ол кулуупка кулуубу иһитэри тутан бараннар, ыччаттар кулуубу иһитэ тутан бараннар оҕолору көһөртүүллэр манна. Манна үөрэнэллэр ити ол миэстэҕэ. А бу дьиэни буолла кэнники көһөрөн аҕалаллар эбит. Кэнники көһөрөн аҕалан уже манна ити колхоз били бөдөҥсүйүүтүгэр ити биэһэн биир сыллаахтан хааланар. Ол онно бөдөҥсүйүүтүгэр колхоз контората буолар. Оскуола буолбакка контора буолан хаалар. Онтон кэнники буоллаҕына кини уже детсад буолар. Оны олох кэнники хойукка диэри үлэлээбит. Хойукка диэри 2014 сыллаахха диэри кини манна детсад буолан үлэлээбитэ. Билигин баһаастарсан көрдөрүөххэ ол тутуу холобура ойуута оһуора күн бүгүҥҥэ диэри хараллан оннук оннунан турар буллаҕа дии. Аха. Хайдах хайдах анараа тутуллан турбута оннук же бэйэтин олох көһөрөн аҕаланнар. Маннык улахан эбит да бэйэтэ? Бэйэтэ маннык улахан. Бэйэтэ маннык маннык улахан, онтон ол диэки бардаххына онно кэнники пристрой туталлар. Аха. Ол пристрой билигин бар да? Билигин бар. Бу дьигинэн кырдьык, отон бу памятник быһыытынан били департамеҥҥа игин реестргэ киирбитэ дуу? Пока ох, киирэ илик. Очонну киирэр гүлэти Аха, онно уже үлэ үлэ барыаҕа. Ото бу дьиэни оннунан хаалларарга игин нэһилиэк тугу туруорсарый? Оннунан хаалларарга оттон ол чөлүгэр хайаабыт диэн мунньах мунньахтар игин буолуохтара бартаттан үлэлии үлэтигэр үлэ барыаҕа үлэ барыаҕа ханаатын манна Михаил Охлопков ситэриэҕэ Михаил Охлопков буллаҕына бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар кыраайы үөрэтэр музей дириэктэринэн ананан үлэлии сылдьар онон дьэ Михаил онтон арааһа бары көрөн биллэххэ буолуо да Михаил кэнники кэмҥэ история чахчытын наһаа үчүгдүк кэпсиир элбэх киһи хайгыы көрөөччүтэ буолла. Дьэ, Михаил, кырдьык кэпсээ эрэ бу историятын туох чахчылар баалларый? Бу буоллаҕына, опсен туох улуу дьоннор олоро дьүлтэрэ. Оскуола фонугар турабыт да. Оскуола фонугар туруккайын хөп. Бу маны көрдөххө даҕаны олох бараҕай тутуу дии. Бу уон хэттэ сыллаахха тутуллубут диэтэххинэ хөп. Бу Өлүөнэ өрүскэ кытылыгар кэрдиллибит мастар Орослуодаалы болуотунан кэлбит уонна манна атынан таһааран аҕалбыттар. Ону курдук ыарахан үлэни барыта илии үлэтэ. Бачча улахан дьиэни билигин чааһынай киһи тутуох диэтэххэ эмиэ даҕаны элбэх харчы курдук. Билигин даҕаны. Билигин даҕаны. Билигин даҕаны. Ол саҕанааҕы миллионер билиҥҥи кэмҥэ миллиардер диэн курдук буолар. Миллиардер диэн миллионтан арааһын билэбит диэп. Олох күүстээх энергетикалаах көрүнэр мастарын оннооҕор. Ол бэстэр хордоохтор үнэн тураллар. Онто бу хатыҥнар хайдах курдук улааталларын көрүн бу эргэ. Олус интэриэһинэй сирбилиин кэлэмиэнти бэлиэтээтим хөп. Ону олус кэнниэ харыйалаах. Кэнниэ харыйалаах аха. Олус улахан мастар билигин хаха эригэр диэтэххэ. Кини буоллаҕына мин тугу кэпсээн интэриэһинэй диэн хаччытын хантан ылбытай диэн. Билигин то бизнес үйэтигэр дьоҥҥо интэриэһинэй ол булла дии. Хантан капитал, кредит да тохто диэн ох булла дии. Ону буоллаҕына кини аҕата Манеттаах Баһылай диэн аата. Кини бииргэ төрөөбүттэрэ эмиэ бу эргиэҥҥэ сылдьар уолаттар эбит. Ыччаттар мохсоҕоллор атыыһыт Байбал диэн. Холобура киһи бар уонна Харчы Бүөтүр диэн. Баранник ааттаах дьоннор эбит. Манньыттах диэн эмиэ атын туттан таҕыста. Манньыттах Манньыт диэнтэн аха. Кини булаана бу мантан Аһыкайтан анара Орослуодаарлы барарыгар. ата хаампыт туйаҕын утугар сиригэр манньа турдаҕына хаччыта тиийэр эбит. Көмүс кыһыл манньата. Ол иһин манньаттаах диэн буолбут эбит. Аата. Кинилэр бу улахан эргиэн тыынча 19 үйэ бастакы 19 үйэ бастакы аҥарыгар битимҥэ көмүс буолаллар. Онно английскай инвестордар кэлэллэр. Компания арыйаллар, киһи бөҕөтө үлэлэтэллэр, одьуну барытын таҥыннары хаһатыахха сиэххэ наада. Ону бу ини-бии уолаттар ону тута хабан ыланнар, онно элбэх олох тыһыынчанан сүөһү төбө, тоннанан арыылары атылааннар онтон эргитэн хаҕалыыллар. Ол хаччыттан бу уолларын Гаврил Васильевич үөрэтэннэр, такайаннар атыыр байбал булан нууччалыы хаҥарар эбит. Ол иһин Москваҕа сахалартан биирдэстэринэн баран атыы эргиэнин Москваҕа оҥорор. Ол саҕана сахалар бараннар куттаналлар, албынныахтара уонна нууччалыы да үчүгүйдүк билбэттэр. Ол иһин нууччалыы тылга үөрэтэн, санаатын этэригэр барытын ити бэйэтин билиитин биэрэн Гаврил Васильевич инник таһыччы киһи буолан улаатан таххар. Ол хаччытын эргитинэн кини олус улахан туох оҥорор, капитал оҥорор. Ол капиталым буоллаҕына мин билигин бу кинигэлэрин ааҕабын көрөбүн, но хаамай улахан инвестицията диэн буолар була дии. Билиҥҥи тылынан эттэххинэ, инвестицията саха норуотугар эбит. Ону туоһулуур бу оскуола. Саха норуота үөрэхтээх буолуохтаах диэн бу Сэбиэскэй Союз инниттэн барыларын дьадаҥылары, туохтары барыларын биир кэдэҥҥэ көрөн үөрэттэрэ сатыыр. Бу улахан баай оскуоланы арыйар пансионат диэн баар дии. Ити билиҥҥи көнөтүк тыл истэбит. Ол эрэн билиҥҥи өйдөбүлүнэн интернат диэбит курдук буолла дии. Ол интернаты Сэбиэскэй Союз аҕалбыт диэн өйдөбүл бар. Ол инниттэн өтө көрөн пансионат бу саха иһигэр туһалаах буолуо диэн алаастарга сытар ыраах оҕолору барын түмэ тардан, таҕыннаран, хайаан, аһатан барыларын үөрэттэрин саҕалыыр. Ол интэриэһинэй дии. Ону таһынан Дьокуускай куоракка туох билиҥҥи тылынан общежитие туталлар. Школа общежитие, туох мансионат школа диэн буолар баайы. Онно булааны онно булааны оскуолаттан бу тыа сириттэн өрө үөрэх бүппэтин гына куоракка киирэн халгыы үөрэнэллэрин гына. Ону таһынан стипендия аныр үөрэх оҕолорго. Бу барыта барыта бэйэтин хачыта. Биир киһи. Биир киһи хачыта. Судаарыстыба им буолбатах. Барыта олох бэйэтэ ис баҕатыттан хайантан. Ол стипендиятыгар үөрэммит уолаттар Ойуунускай, Бараахап, Аммуоһап, Аржаков кэлин бу судаарыстыбаны олохтууллар. Кини, кини бу туох биэрэн. Итиэн этэрин курдук инвестицията республика хайдыытын туһугар. Инвестицията бу биһиги саха норуота республика хайдыытын туһугар. Кини онтугата бу баччааҥҥыл да инвестицията билигин туох диэххэ онньу сылдьар билигин даҕаны үлэлии турар инвестицията бу саха норуотугар бэйэтигэр. Ол иһин энергетиката олус күүстээх. А то капиталист манна эттиҥ дии, ол бу оскуолаҕа ити общественно-политическай деятельбыт холобура Семен Захарович Борисов буоллун, манна академик, сахалартан бастакы академик Владимир Петрович үөрэммит. Аха, кинилэр үөрэммиттэр манна. Ото итинник этэргэ дылы өйдөөх буолан дии. Именно үөрэх ыланнар кинилэр итинник үчүгэйгэ тардыһаннар, сырдык көрдүккэ тардыһаннар улуу дьон буолбуттар. Бу оскуола эркиннэриттэн элбэх уһулуччулаах дьоммут тахсан күн бүгүн республикабыт сайда турар буолла дии. Чэ уонна бу эһиги Хакайга баар балаҕаны чөлүгэр түһэриигэ туруорсаргытын мин билэбин. Уонна бу оскуола иһин биэрэттэн эмиэ пааматынньык быһыытынан эмиэ чөлүгэр түһэхтэх буолла дии. Ото уопсай уопсай толкуйдааннар бааллар. Билигин буоллаҕына күн бүгүн мунньахтаатыбыт. Улуус баһылыга Дмитрий Иванович Тихонов бэйэтин контроллуур онулла. Ону сотору-сотору бу мунньахтар тэрийэн хайаан даҕаны чөлүгэр түһөрүөхпүтүн наада диэн туохха тиийдибит торумҥа. Бу маны буоллаҕына маны тиийэ иликпит ол эрэ мин токуйдуурбунан уопсай токуй баар буолла дии. Маны төттөрү көһөрүөххэ наада диэн миэстэтигэр. Бэйэтэ турбут миэстэтигэр. Бэйэтэ турбут миэстэтигэр көһөрөн үп ол барыта үбү харчыны эрийэр, бириэмэни олус күүскэ эрийэр, ол эрэн антах тиийэн турдаҕына бэйэтин оннун булуо этэ буолла дии. Онно бу комплекс буолары, туристар да сылдьалларыгар барыта кэрэллэрэр олус үчүгэй кэм суох буолуо этэ. Аһагайга дьиҥинэн суол суоҕа билин куһаҕан хаар түһэн биэн баран үчүгэй баайдык устуо этибит. Үчүгэй баай энергетикалаах күүстээх олох киһи баай дьоннор кистэлэҥинэн кэлэн хонор сирдэр эбит. Бачааҥҥа ылла. Ол иһин онно хайаан даҕаны туох тэрийиэхпитин наада диэммит аны сыаллаахпыт соруктаахпыт. Ата капиталист холоомтука дьонно эргэтэ эһиги оҕолоргутугар ыччаккытыгар бу маннык бу Михаил Кассирин курдук историяны хайдах тиэрдэҕитий уонна ыччат төһө билэрий? Ото хаамый хаамый аксакаалбыт Раиса Захаровна дьэ хаамый туох баар тэрээһиҥҥэ бартыгар кииннин дьэһэлдьэбит. Хаамый Ити бүгүн Арадьа кэпсээбит. Бүгүн Арадьаҕа кэпсээтэ ха. Вот. Инник туох бар мероприятияларга бартыгар итинник оскуолалары түмэ хатыыбыт барыларын ыҥыртаан хайаан именно кинини ыҥыран эми биһи хаҥа үлэһиттэр буоламмыт эми киниттэн өрбөҕө билэбит хайыыбыт итинник. Тугунан наһаа бүгүн эдэр дьон кэпсииллэриттэн холобура киһи эмиэ ордук ылынар буоллаҕа дии эдэр дьон онон бу маннык кэпсии сылдьаллара кэлэр көлүөнэ ыччакка холобура тиэрдиитигэр эмиэ бэйэтэ туспа ньыма буолар. Оттон Михаил бу меценат буоларын быһыытынан кэпсиибин диэбитиҥ дьэ онон кинини меценат быһыытынан өссө хайдах ыһан ылыахпытаахпыт Меценат диэн арба бүгүн меценат күнэ. Бүгүн Сөп түбэһэр эбит. Меценат күнэ эбит. Ону ону сөҕөмүн бүгүн мунньах манньата кулун кини мунньаҕа буолла, эмиэ бүгүн меценат күнэ. Кини буоллаҕына улахан меценат диэн аһыныгас сүрэхтээх. Аһыныгас айыы киһитэ аһыныгас диэн кинини этэн көрөн диэххэ сөп. Барытын бу ломтука бу тыыллыман нэһилиэнньэтэ сөп. 4-5 сыл устата туох дьаһах диэн төлөөбөтөх. 4-5 сыл устата. Ити Баһылайтан Манньыттаахтан бэйэттэн саҕалаан 5 тыһыынча хаччыны ыланнар бааҥҥа уганнар бырыһыанын үрдэтин онон бар ол үрдүтүн үрдүтүн барытын нэһилиэнньэтэр куталлар эбит. Нэһилиэк дьоно буолбакка ол кинини төлүү олорбут. Олох олох даҕаны 4-5 сааска бу 4-5 сылга төрөөбүт дьоннор олох дьаһах диэн тугу диэн билбэт дьоннор үөскүү Махтал бүгүн кэпсээбиккитигэр киһи кирдьик эһи кэпсээҥҥиттэн элбэҕи билэн сөбөбүт. Онон бу курдук үтүө санаалаах дьон-сэргэ өссө элбии туралларыгар биһиги хас биирдиибит баҕарабыт салгыы айанныыбыт. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Ломтука сиригэр бу бастакы тылыбын нэһилиэгин килбэйэр киинигэр хабыллар хаба ортотугар ийэҕэ махтал диэн норуот бэйэтин күүһүнэн туппут скверэ баар. Бу манна кэлбит ыалдьыт хайаан даҕаны сылдьан ааһар үгэстээх. Онон бу олус тупсаҕай оҥоһуулаах олохтоохтор бэйэлэрин күүстэрин туппуттара уонна эмиэ бэйэтэ туспа историялаах. Онон төрөппүттэр уонна оҕолор бу кыттыгас үлэлэрэ буолар. Ол туһунан бүгүн кэпсиэхтэрэ. Дьэ, үтүө киэһэнэн Үтүө күнүнэн. Историябытын кэпсиэххэ. Мин аатым Екатерина Николаевна Ксенофонтова диэн Семен Захарович Борисов аатынан Тыыллыма орто оскуолатыгар дириэктэри үөрэх өттүтүгэр солбуйааччытабын. Бу биһиги учууталбыт, оҕолорбут, биһиги бэйэбит оҕолорбут учууталлара Назарова Александра Николаевна, кини үрдүк категориялаах учуутал, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна уонна Россия Президенин гранын хаһаайката буолар. Оҕолорбут иккис кылааска сырыттахтарына Учууталбыт Александра Николаевна ийэҕэ махтал сквердэн оҥоруоххайын диэн бу биһиэхэ төрөппүттэргэ этии киллэрбитэ. Ол этиини биһиги сэргээн, өйөөн, оҕолорбутун кытта үлэлэһэр сыал туруораммыт үлэлээбиппит. Оҕолорбут күннэтэ бараннар архыып хаһаллар этэ, ийэлэрбит ааттарын көрдөөбүттэрэ. Онтон ыам ыйын 23 күнүгэр 2017 сыллаахха аҕа баһылык иннитигэр Афанасьев Руслан Васильевичка уонна дьокутааттарбыт иннилэригэр тиийэн оҕолорбут проектарын көмүскээбиттэрэ. Оҕолор бэйэлэрэ. Оҕолор бэйэлэрэ. Алын сүһүөх оҕолоро. Алын сүһүөх иккис кылаас оҕолоро. Онно искибиэрбитигэр Руслан Васильевич уонна дьокутааттар искибиэр тутуллар миэстэтин анаабыттара. Аан маҥнай искибиэрбит миэстэтэ атын сиргэ турбута кулууп территориятыгар диэн анаабыттара. Хаҕырыахтара. Кулууп территориятыгар анаабыттара. Онтон Исквербит тупсаҕай көстүүлээх, онно дьон кэлэн сынньаныа диэн сквер миэстэтин бу Лоомтука алааһын сыырын үрдүтүгэр туппуттара. Бу сквергэ сүрдээх элбэх төрөппүттэр сүрдээх элбэхтик үлэлээбиппит. Ол курдук Александра. Үтүө күннэ. Мин аатым Петрова Александра Васильевна диэн мин төрөппүт буолабын. Биһиги уопсайа төрөппүттэр, оҕолор буоламмыт түөрт акция концерт оҥорбуппут нэһилиэнньэбитигэр. Уонна өссө нэһилиэнньэбитигэр, нэһилиэнньэбит ыһыаҕар икки лотерея, Саҥа дьылыгар икки лотерея оонньоппуппут. Очоҕуна ити оҕолор көҕүлээһиннэринэн төрүт бу нэһилиэк барытын бэйэтин күүһүнэн туттаҕа дии. Бу сквер суолтатынан туох дьаһаныгыный? Наһаа туһалаах диибин. Наһаа үчүгэй диэхнибин манна кэлэн холобура нэһилиэнньэ олохтоохторо кэлэн сынньаналлар. Олус үчүгэй диэхнибин. Уонна кыра оҕолорун кытта кэлэр булахтара дии. Уонна манна бэлиэтээн этиэххэ баҕарабын, бу Лоомтукаҕа олус элбэх герой бар эбит. Ону бигэргэтэллэр. Дьэ, аны билигин оҕолор бэйэлэрэ бу оччолорго иккис кылаас үөрэнээччилэрэ баһылык дьокутаат иннитигэр көмүскээбит бырайыактарын көмүскээбит оҕолор бэйэлэрэ улааппыттар. Хаһыс класс буоллугут? Ахсыс класс. Ити бар. Дьэ, ахсыс класс үөрэнээччилэрэ кэпсээр туох бырайыктаахпытый? Мин аатым Борисова Инесса, мин ахсыс класс үөрэнээччитэбин. Онно биһиги сквербит хаҥас өттүгэр биһиги нэһилиэкпитигэр сэттэ герой ийэлэргэ анаммыта стендэ. Бастакы стендэ Амбрамова Семенов, Семенова Марфа Ивановна Мэҥэ Хаҥаласка бастакы герой ийэ буолар. Устинова Мария Дмитриевна, Сергеева Клавдия Николаевна, Афанасьева Варвара Романовна, Федорова Марфа Дмитриевна, Тимофеева Клара Николаевна уонна Васильева Сусанна Семеновна. Сөп, дьаны салгыы манна барыахха, оҕолор биһиэхэ кэпсээрилэр бары наһаа чөдү бэлэмнэммиттэр. Дьэ, хотя бы кэлиэххэр бу түтүөр тугу көрөбүтүй? Мин аатым Архипова Сандара. Биһис сквербут уҥа өттүтэ Материнская слава бастакы, иккис, үһүс степеннээх орденнаах ийэлэргэ ананар. Онтон бу медаль материнства бастакы иккис степеннээх ийэлэргэ ананар. Бу барыта 68 киһи буолар. Олун таһынан бу знак материнства Мать Республики Саха-Якутия диэн знак бэриллэр. Бу барыта бу манна Ламтука дьоно дуо эбэтэр республика гинэ Ламтука дьоно. Биһи бу маны Бэстээх, аллараа Бэстээхтэн архивы хаһан булбуппут. Чинчи үлэ бөҕө ыыппыккыт дьэ. Иккис класстан хаҕаланды. Аха. Молодецтар, сөп дьары уолаттар. Мин аатым Лукин Миша. Бу манна скейбут урутатын урутатын манна 112 112 112 эдэр дьоннор аҕа дойдун улуу сэриитигэр ыҥырыллыбыттара. Кинилэр ийэлэрин, мин аатым Габышев Костя. Кинилэр ийэлэрин ааттарын манна суруйан үйэлэппиттэрэ. Ларионова Александра Николаевна алта уола сэриигэ баран барбыттара, үс уола төннүбэтэҕэ. Ефимова Ульяна Сергеевна биэс уола сэриигэ барбыта, түөртүү өттөн үстүү эр бэрдэрин дьалбыттара. Данилова Екатерина Михайловна, Кириллина Александра Николаевна, Лебедева Акулина Ефремовна, Федорова Александра Федоровна. Сөп. Дьэ, аны бу, бу сквер саамай килбиэр киинигэр манна эттэ кыталык мэҥэ халлааҥҥа көтөн тахсан иһэллэрин көрөбүт уонна оҕо көтөҕүүлээх ийэ уруйдуу айхаллыы көрсөр. Дьэ, ол туһунан эдэр киһи эмиэ кэпсээри дьэ. Мин аатым Иванов Харысхан. Тыылым орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэбин. Бу памятник памятнигы биһи биир дойдулаахпыт Никифоров Корнил Михайлович оҥорбута. Бу памятникка ийэ оҕотун көтөҕөн турара көстөр. Уонна кэнитиэр сэттэ кыталык. Аты тоҕо сэттэ кыталыгын быһардылар дуу? Дьэ, баҕар учууталлар этэрэллэрэ булаарай бу памятник суолтата? Сэттэ кыталык диэн кыталык куруутун бэйэтин алааһыгар сылдьыбыт сирэ төннөн кэлэр диэн ол курдук биһи оҕолорбут эмиэ бу төрөөбүт дойдуларыгар, дьиэлэригэр-уоттарыгар төннөн кэлэллэр диэн санаанан оҥоһуллубута. Наһаа үрдүк суолталаах. Дьэ билигин оҕолорбутун көрдөрүөххэ көрүҥ оҕолор. Дьоммут-сэргэбит үчүгэйдик көрүөххэ иккис кылаас үөрэнээччилэрэ бу учууталларын кытта бэйэлэрэ толкуйдаан киллэрбит олоххо киллэрбит бырайыактара бу манна күн бүгүн ыалдьыт олох саамай сылдьар уонна астына көрөр скверэ буолан турарыттан биһиги эмиэ наһаа үөрдүбүт. Онон оҕолорго ситиһиилэри баҕарабыт уонна бу күн бүгүн ийэлэр элбэх оҕолоох эмиэ элбэхтэр дии. Бу нэһилиэккэ элбэх оҕолоох ийэ элбэҕин быһыытынан ийэлэри олус үрдүктүк тутаҕыт быһалаах. Ийэлэри ордук үрдүк тутабыт. Ийэни оттон хас биирдии киһи бэйэтин ийэтин убаастыахтаах, уонна таптыахтаах, уонна киниэхэ муҥура оһох махтаныахтаах диэн ханааттан оҥоһуллубута сөп. Онно биһиги ити кыра тугу информацияны эппэккэ хаалбыппыт. Биһиги уопсайа буоллаҕына, ол лотерея, акция, концерт оҥороммут Уопсайа 735 тыһыынча аҕыс мөһөөк түордуон хаччыннан көмө оҥорбуппут. Ол хаччыннан бу барыта тутулунна диэ. Ити барыта норуот күүһүнэн. Ону таһынан Левчиков Константин Васильевич аҕа баһылыктаан олордоҕуна бу нэһилиэнньэ грант кыайан ылан мөлүйүөнтэн таха суумаҕа эмиэ грант кыайаммыт онон кыайбыппыт онон бу сквербит 1 800 000 суумалаах диэн. Буолла диэ. Сөп, дьэ барыта тилиннэ. Күнү доҕоттор билигин аны биһиги салгыы куйурду барабыт онон биһигини бииргэ болун. Бу курдук куйууру эргитэн манна үлэ-хамнас барбыта ыраатта. Биһиги билигин Лоомтука сирин биир ытык эбэтигэр кэлэммит куйуурга. үктэннибит, уонна куйуур үлэтэ хамнаһын көрүөхпүт. Ламтука дьоно эргэтэ куйууру былыр-былыргаттан үрдээҕин ытыктаан күн бүгүҥҥэ диэри көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдэ сылдьаллара үрдээх холобур буолар үгүс дьоҥҥо уонна бу састаабынан кинилэр сүүмэрдэмэ хамаанда буолан республика таһымнаах элбэх конкурстарга күрэхтэһиилэргэ өрүү куйуурга кытталлар. Бу билигин Леонид диэҥҥин дии? Дьэ Леонид эн эн эрийбитиҥ ыраатта быһалаах. Хайдах эбитий куйуурдуур кэпсээри. Бэйэҥ булунтан төрүттээх эбиккин дии. Мен булунтан булунтан икки тыһыынчалаах бүтүн хүлбэтэ тахаһыллыбын. Аны тол тухары уолаттары кытта билсэ, өссө мукуйуур диэни билэ. Ити күрэхтэһиигэ оттон ким Андрей Прокопий Константинович диэн үөрэппитэ. Куйуурга ойбон анньар онно онно дьарыктанан күрэхтэһэн улуус киэнин республиканскай киэннэригэр бүтүннүү наар миэстэлэһэр. Үс иһиттэн түспэппит диэххэ. Эн бэйэн хоту дойду ыччата маннык куйдаабатах буолуохтааххын бэйэн дойдугар оҕо сылдьан. Туох буолла? Муора балыксыта буллаан дии. Онтон муора илими эрэ билэр буллаан дии. Наар кыра даккыттан балыгынан дьарыктаммыт буоламмын бу бу туохха эмиэ интэриэстээхпин баар. Оксана балыкка диэ. Аха балыкка интэриэстээхпин буолла. Хайдах эбитий куйур? Отон туохтаах эмиэ Халаалаах, конечно, гынан баран эмиэ интэриэһинэй туох был түгэн буллаҕа дьэ холобура. Эмиэ адреналиннаах даҕаны барыта баар. Киһи азартыйар короче манна. Элбэх балык кэллэҕинэ, оттон аҕыйах балык кэллэҕинэ, конечно, киһи уһуннук туруохха сөп буоллаҕа. Элбэх балыгы ылаары. Туох диэххэ эбит. Билигин хостуурун кэллэ буолахта. Это чугаһаатаҕа дьэ. Иһин эрэ бүтүн ыраатта дьэ. Ону хайыххара хостон көрдөрүөххэ эрэ. Дьэ ураулан көрүөххэ. Муһун ыраахтыы таарыйа диэн. Мустуран одьурон. Бу. Күөх боллох көмүс хатырыктаатын күндүлээтэ. Дьэ күндүлээтэҕэ дии. Эбэт. Эбэт. Куччукалар эгинэ бу. Аа, инник. Хата бу Көрөстүгүтэ миһэ көрө. Аа, көрөр бу Хатырга үрдээх атын эбит эмнээх эбит атын. А манна атына туттар. Икки үс да көрүҥэ бар буолуохтаах. Өссө дьиэ. Аа, били манна ороҕу ыытыыга деген бааллар. Ыытыы хабалар бааллар те. Туохтар. Ана хасыаттааҕы күөлтэн эмиэ кэлэр буттах. Тус-туспа балыктаах. Олох киһиҥ аһылык бар була да. Аа, баар буола. Балык миин иһэр буллаан дии. Ынырык буллаҕа дии. Үөрүүтэ онно хаттаат. Ийэбитин отто үөрдэ буллахпыт ийэ. Уолгун дьэ дьэрибиккин дии? Уолгун дьэ Тонно манна дьэ хатыйын. Кэл эрэ бу диэки. Давид. Давид. Дэр Давид. Хайдаҕа эбитий куйурдуур? Үчүгэй. Тугун хөбүлүгүнүй? Балыктыыры. Хас ас кытта хайдаҕа был? Икки уһуктун. Көрүҥ эрэ бу маны ойбону көрдөр эрэ көр бу балыктар сылдьаллар. Кыра да буоллар сылдьаллар булаа дии. Өссө хайдыахтаах Хайыктах? Эбиллиэхтээх аны балыгын. Били холборо хос эрийэбин бу. Онно эмиэ арыгы эбиллэн кэлиэхтээх дигинэ. Былааны. Былаан быһыытынан дии. Былаан быһыытынан. Оннук эрэ буолут. Манна биһиэхэ бу куйуур Усел-Ломтукаҕа үрдээх баай историялаах дьара Валентин Борисов биһиэхэ көссөөр манна дьэ биир сүн саамай сүрүн түс-бас киһилэрэ. Бу уолтары элбэҕи көрдөрүөххэ бары кырдьаҕастыын дэрдиин кэлэннэр маннык күрэхтэһэн бэйэ-бэйэлэрин кытта күө-дьаа буолан маннык куйуурга киирэллэрэ сүрдээх үчүгэй эбит. Дьэ Валентин Дмитриевич, дьи? Валентин Дмитриевич, кэпсээ эрэ, бу туох историялааххытый уонна сыны куйууру өрө тутуу эһиэхэ тоҕо оҕордахыттан баарый? Так, үтүө күнүнэн. Так, бу, бу биһиги билигин манна бу Лүгээрики диэн эбэҕэ кэлэн турабыт. Так, куйуур историята кылгастык билиһиннэрэ буоллахха, 1967 сыллаахха бу мантан Хааныма диэн сир эбэтигэр Хаха диэн эбэҕэ ким уруккута бастакы Никипия Семенович Неустроев уонна били артыыс буолбут ол саҕана досаапка үлэлээбит Федор Колосов тэрийиитинэн ааманнай уйур тэриллибитэ. Ааманнай, Хаха диэн сиргэ. Ол кэнниттэн буолана Никипия Семенович Алексей Иванович Полонников диэн улууста оройуон охота суутугар туттаран баран ол тухары куйуур олох сыл аайы быһын быспакка ити кэллэҕэ дии. Онтон сыл күрэхтэһэбит. Сыл аайы күрэхтэһэбит. Ол Алексей Иванович эмиэ эстибиэдэтин булана Иннокентий Геннадьевич Новгородов билигин биһиги кабинет суох. Кини өр сыл дьэ туохтаабыта охотушество билсилэринэн үлэлээн ол саҕана кини үлэлиирин саҕана тоҕуону сылларга бары билэргэ курдук үп-харчы хуордаана Майа Майаттан бары билэллэр Южная 34 диэн аадыры онно кини бэйэтэ описаата уонна аҥаарыгар илин эҥээрдэргэ кэлэр ботуруон саа саадаах булт булт туга булт тэрилэ баар этэ ону үс үп ас суоҕар булан кини республика Ким Александрович Кэлээкин көҥүлүнэн ылан билииһин иһин бэйэтэ туохтаан булан кини олох эмиэ Ол саҕана ити 290 ону туохтаабакка ол куйуурун ыыта олорбута. Тиһигин быспакка диэ уонна. Тиһигин быспакка ол киниэхэ улахан махтал. Так оттон бу биһиги биһиэхэ кэлэр буоллахха бу Лаамтыга биир оройуоҥҥа уонна билигин улуус диэн буолла. Улууска биир күүс аньыһыттар ойбон алларааччынан биир күүстээх хамаанда буолан турар. Урук бу биһи сыл сылдьар эдэхпинэ бу манна бу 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 Лүөнчүк кэргэнин аҕата Аркадий Семенович биһиги кэскилэ суох холобуйа уонна ол биһиги баһылыкпыт Руслан буоламмыт бу илин эҥэр улуустары барытын кэрийэр этибит. Холобур былаана биир кэпсээн кэпсээн диэбиккэ холобур кэргэммитигэр Чурапчыга Чурапчыга иһин буолар түбэлтэтэ звони гынаммыт билсэммит онно ыҥыраллар. Субуотаҕа барабыт күрэхтэһэн. Уонна барарбытыгар кэргэттэрбитигэр хасыҥҥы хасын Намҥа буолар. Онно бараҕыт. Онно онно барабыт өйүбүтүн бэлэмнээн. Онто 10 чааска, 11 чааска айаннаан кэлэбит. Сарсыарда 6 чааска турдубут. Эмиэ оннук оннук сылдьар этибит. То куйур диэн сезоннай олох аҕа бириэмэҕэ буолар дьарык. Ону олуйан баттаһа атыр булах ити. Көрөр бу билигин эһиги эбэҕит олох тааннаан аҕай сытар эбит. Чэ тоҕо буоларый? Бу быйыл оттон хаһааҥҥытааҕы бу республика ынырыктаах хаар буолла ол иһин буолана холору мин дьиэм таһыгар Өйөрүм Макар специально туохтан каачым. Хас да сиргэ оҕуруоппар уонна ыраас сиргэ ити кулууп таһынан иһин баран маһынан бэлэбэкэлээн кэлэн үлэкэлэмэ эдэр тоҕуонтан тахаан тыбаты буолбут этэ. Аҥата дэриэбинэ иһигэр. Тыаҕа олох холобур мин Беларусь аахтаабын олох инники муоһунан анньа сылдьар кыайан хааппат Беларусь. Олох быйыл от тиийитиэрин олор Эрэй буолбут дии. Эрэй. Ол бу халыҥ харты сылтаан маннык Уонна балара бу кулун төрбүтүүтэ уонна бу муус саҥала ынырыктаах хаар түһэн дьахада улахан тибии буолла. Олох ынырык. Ол иһин тааннаан. Ол иһин тааннаан бу бастаан бу уонна быйыл муус бу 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 муус мууһа чараас этэ оттуончада ол иһин баланы кэдэтэн бүтүннүү Бу манна кыратык биһи ол нэһилиэк куйууру тэрийэ дьыппыт. Бу бэҕэ. А бу бэҕэ ол. Чэ, Владимир Андреевич, махтал өссө бириэмэ буллахпына кэпсэтиэхпит сөп. Я манна миэхэ куйуурун угаары кэтэһэн олоро турар. Андрей Башкарев ти. Андрей сибидде. Дорообо. Кere у кара бастан турар. Биһи көрөн турдахпытына куйуур угараларын көрүөххэ. Холор куйууру биһи сүтэн эрэр курдук өйдүүр булахпыт. Дьэ, бу үгэспит тигэр өссө биир көрүҥүн дьэ үчүгдүк илдьэ сылдьаллара олус хайҕаллаабыт. Эн бэйэн оҕор дахыттан куйурдугун да, Андрей? Мин оскуола бүтэрэн бараммын. Күйбүтэ болон 19 тахсыбыт. Оҕо тахатын маннык оскуоланы тахсааччы суохтар. Оҕо куй наһаа куйдаабат. Саах көрөр этим. Оккаттан улаатан баран күрэхтэһии буолбута туохха хаатымаҕа доҕодо диэн иһиргэ. Онно күрэхтэһии көрбүтүм, онтон ыла дьарыктана буолбутум. Ол Прокопий Костюкинович Андреевка. Онно хайа. Ол оҕо улаатан баран тугун сөбүлээтин? Улаатан баран Азааттаах эбит да. Азааттаах аха. Азаат үчүгэй. Киһи бастаан олох кырдьаҕас Бинаа үлэ курдук. Ата дьарыктанабын. Киһи дьарыктаныы наада эбит да бир. Эми дьарыктанан бар. Каман аҕыйах. Февраль үһүбүттэн иин дьарыктанан Халлаан арыһын натааны булла ди. Улаатан аҕыйах ый буола ба. Полтора ый. Самый устуга то не то улла да? А, не то. Туга ми кисселинахын да бен? Ах. Хайда ханнагати? Кадак такай. Как обычно. То маны туох буолтах көмүс көнө буолуохтаах була дии ойбоҥут. Бахта маны тиһаҕын. Мундук. Онтон уута таххыбытын кэннэ көннөрө. Аа, аны көннөрүн булаан. Бу утаннахха анньар куһан да? Утаннахха анньар куһаан аhaa көстүбэт. Онно хадах анньарын хадах киирэрэ көстүбэт. Маны маны кыртык баһаран биэрэр да куйуру бу биһи нубут дьоҥҥо бу херейдээх буолар эбит да тугун? Херейдээх маны тугу улааны ити аллара тохто сеткалаах туга тоһойон иһэ маны. Оны онно кэлбитэр күн эргииринэн. Ону хайыктаҕай олох дириҥэ тиэр да? Дириҥэ тиэр аһатыга тиэ. Тиэр тиэхтэх. Буорун хаһан. Тиэрин. Тиэрин хаһан бэйэҕин. Очоҕун аһа күөл ортотугар киирбэт буолахтыы. Күөл ортотугар киирбэт. Ээ да? Дириҥэ сүө бар. Онно маннык ойбон аллаатын кытта балыкта тахсан кэллэр да? Ахороҕо таххааччылар аха. Ыраас кылгын төптөрдөхүнэ. Төһө өрөн эриэҕини маннык бастакы уган баран? Араанай. Төһө бар? Төһө бар? Уһун да кэлдэхэ сүө бар. Орохто кылгастык элилэр. Уһуннук элдэхэ кэлэр. Чэ, оччоҕуна салгыы эрийэ тур, өссө баҕар таһардаххына кэлиэм. Бу манна сүрдээх тааннаах ол иһин бу биһи билигин хэринэ хаамабыт. Дьэ ол диэки кыратык бара түһүөххэ эрэ. Манна суол барда. Опа, хэринэ эрэ манна. Дьэ бу түстүбүт. Опа. Аха. Бу маннык киһи суол оҥостон оҥосто хаамар эбит Дьэ, Николай Дикобранеев бу. Көрөр бу балыктар сыталлар. Опа. Көрдүн да бу. Итикалы сылдьаллар. О, хада балык таһарбыккын аҕай өйпата. Николай. Дьэ, Николай Эйэни куйуруҥ хаҥа да, Николай? Эһин хаҥа. Бэйэ тоҥостоҕутта. Бэйэбит аҥа. Бэйэбит Туох манык уратылааҕый куйуур оҥорорго эн тугу диэххэ ньымата технологията? Ата сетката хайдах Сетката миэстэ бэйэ баайабыт илибитер гель бар. Маҕаҥҥа атыланар. Онон эмиэ оҥостобут. Оттон бу овсянан куйууру Эн санааҕар маннык куйуурдуур дьигинэн күөлгэ эмтээх дииллэр дии. Эн туох чаһыныгыный уонна кини туһата туохханый? Оттон не дииллэр аа бу Урбан төстөкө күөлгэ салгын киллэр аан дииллэр. Бу хаар уута ууллан салгын киирэр бу. Бу кыһыны быһа хааччах балыктары салгын уонна киллэрдэр диye кутук Кислород киирэр бу. Ата холобура илимнээтэххэ балык олох маннык кып-кыймаҥнас буолар дии. Оттон билигин манна бу дөйө албыттар да? Аа, та, дөйө ба. Кыһыны быһа халдыра хатынна. Тымаһанаах кислороду тиийбэккэ оннук дөйөр быһалаах. Бытаарар эрэ быһалаах. Туохха илимҥэ айын буолар ба. Айын хапсыы буолар. Оннук. Эн бэйэҥ эмиэ республикаҕа биир бастыҥ анньыһыттар буллаххыт Дьэ анньыытыгар туох хайдах анньыыны туттаҕытый? Анньыын көрдөр эрэ. Анньыын булуга. Ан билин тохтоо хуктахын була да? А, билин таһарым аны бу. Мин эрин көрөм да. Чаҕын мин эки чугаһан берем эрэ. Онна опа, канон улой боҥ. Боҥ чээргин. Аха. Аны тиунде. Э, аны мээнэ эриллибэт эбит дии а? Эмне ол тугун таарыйыахтаах кэтэҕэ. Бу маны дьиэ. Аа, бу итини оннук маны оҥорсо. Анньын бу бар. Мээнэ боростой ами эрии буолбатах эбитти. Анжер анньыны көрүөххэ. Көрүөхтээх анньы. Пятерка. Пятерка петя оҥорбута бу анньыны. Э, хара ула. А, хара ула. Кини оҥорон биэрдэ. Олох сен ескыныр эбит бата. Бу оҥорон оҥорон саамай таптыбыт баалах. Элбэх анньыны буруулаатын да? Аа, элбэх ба. Хайдах булуктаах эбитий? Онтон бу бугала бу мантыгыта киириитэ бу бу була хаамай тобуллубута баалах. Инне диэммит кээпит бээбит. Бээбит эмиэ кыралаан оҥоруо. Отон тобуллубутун хайдах көрөҕүнү билэтигин? Онтон тэһэн көрөбүп. Бээбити үчүгэй эптээх буолбут диэммит хайыыбыт. Бэйэн анньан курдаххына тэһэн курдаххына биллэр дии. Хас сааскыттан куйурдугун? Оҕо эрдэхпиттэн куйурдугум. Ата Онтон онно хебей алдын хадьа хебей болки. Ата подлётный рыбалка билим мусанын бултахан Ыра ыраaba. Бие өрүс суох буолла. Сөп сөп сөп. Ача куйур ордукча. Куйур ордоробут. Ону мен бороболу өйдүбүтүм атта. Таңа бадаан Манна туох хамсаныган иин буолда ол иһин. Аа, хамсанар ба. Ханан кааным бата хамсыйба. Анда хаарда баһыга. Бу хөпкө эребин да. Хадere хый курдуга. Хоччу бэйэм эребиттен астымакка тур курдукпун бу. Кытчан хабы курдук. Аа, во во во. Төгүрүгэ кытчан хабы бу иҥнэр да. Маны ааттарын этиэххэ бу туох диэн аттаах этимантыгат маһа. Түөрэй маһа ити. Бу маҥкы дэнэр. Тутаҕа. Аллара атта куойата буолар. Куойата буолар. Биэс кулаҕа били туох төрүт культура уруогар үөрэнэр үөрэтэ буолбут дии. Онно били туох курдук теория курдук була практикатыр улаханнык туһамматах буолбут дии. Элбэх улуус дьоно ол иһин буллаҕына маннык дьэ дьон ыччаккытын кытта үөрэтэргит үрдээх үчүгэй эбит. Дьэ маны хостуун да. Аа, хостукка. Дьэ, көрүөхпүт. Тахсан бириҥ. А? Дьэ, төһөр бүппүн да? Мин төһөр бүппүн көрөбүт билин. Бадаран бар бүппүн була. Э, ну хайкалан дьэ. Аҕыйах баа баҕа. Оппа. Оо, кытык бадаран баа буолчу. Эже олата бадар, эже сыһыр еттин эме бадаран болар да? Оо, таки хаалла не бу кини куйдахана эн би туга. Хаалла хаалла дириҥээн иһэр, но бадарааны хин би хааҕым. Хин би хаалла. Эһин би балык Ата багар энери бикке иңни балык болу да? Оо, маан таампын ди. Айыннык бүтэр игин дие. Оны бу чугас чугас турар үккитти бу. Онтон маннык тэһэ-тэһэ кадар буллаана барын иһэп. Ай да. Балыгын эмиэ маннык тэҥҥэ хаҕырыйсан иһэр буолу. Куотар иин диэсилэр. Кини маннык эрийдэххинэ балыгы маннык эриэн бэйэтигэр чугаһатан иһэн. Оннук Сөп. Дьараны салгы барыхар эмиэ опа. Успеккара барбыт ки. Санал дикки бараан да. Уонна манна өссө биир үөрүүлээҕэ диэн эдэр усанан дьон дьиэ кэргэттеринэн кэлэ сылдьаллар өссө. Холобура аҥардас эр дьон эрэ буолбатах, уолаттарын, оҕолорун, бэл кэргэттэрин кытта дьэ дьаллар эбит. Кыргыттар кытта баллар эбит бу. Константин дии. Константин кэргэнэ Айталина да? Айталина. Айталина үтүөкэһэнэ. Үтүөкэһэнэ. Константиҥҥа тиийэхпит дьиэрэ эйиэхэ кэлэ албыс. Куйуурга бэйэн кэргэнин кытта батыһа дьэрибиккин. Батыһа дьабын постоянно. Батыһаҕын дуу эн дьаҕын дуу? Аты тэҥҥэ сылдьабын. Тэҥҥэ постоянно сылдьабыт. Туох муҥха буоллун, туох буоллун барыта тэҥҥэ сылдьабыт. Оҕолорбутун кытта тэҥҥэ сылдьабыт. Кырадахтарыттан. Бэйэ биэс оҕолоохпут. Икки кыраларбыт. Элбэх оҕолоох ылбыккыт. Тугун сөбүлүгүнүй куйуурга? Куйуур то самай процеһа. Эрийитэ, ити ойбон алларыылара. Ону сөбүлүүбүт холобур. Оҕолорго холобур химит кэнникитин хаалан иһэр курдук гына хайыт үөрэтэбит оҕолорбутун. Отон бэйэн холобура дьахтар киһи быһыытынан маннык таһырдьа тымныыга эйигин сылдьар диэн хайдаҕай? Ото үөрэнэн хаалбыппын кырдахпыттан. Биһиэхэ эһээм эмиэ бэйэтэ бэйэтэ балыксыт, онон кыра эрдэхпиттэн тэҥҥэ илдьэ сылдьар этэ. Онон кэргэним эмиэ аны уже булчут киһи буоларын быһыытынан тэбис тэҥҥэ сылдьар. Сөбүлүүбүн оттон. Уонна көх. Нэм болар булахан. Аннык аха. Бу балыкта тахсан ба маны кыталлар да? Кыталлар барара барар. Э барара барар. Аха. Хараҕа хаалар. Отон маннык буһарарга, амтаныга ригин холоро бу куйуур балыгы диэн ыртылар ду баҕар бу дөйбүт балык амтаны атын булар. Ото бу дөйбүттэрин уже өлөллөр була. Бу куйуур балыгаттан сибиэһэй болар була. Муҥха кэннэ холоро кыһынын кыстыыр була ди таһырдьа. Ол иһин салгын химир хайыр була. Ото куйуур балыгын былаана бу сибиэһэйдии ыланнар холобур сииллэр. Итон хаста дьоммутур ин көмөлөһөбүт бэйэбит. Баҕар түбүтүнэ. Тэ оҕолор им мээнэ хиэбэттэр бу. Аныгы оҕолор хиэбэттэр диэбит курдук. Ол иһин бэссэбит эбээлэрбит диэрин. Сибиһи хобо миина хобой була дии тохтаатта. Хамай доруобуйа туһала. Оннук. Бэйэн туһа дэлэхини? Бэйэм тиэх үлэһиппин оскуолаҕа. Вахтаҕа үлэлиибин. Отон бу доруобуйаҕа туһатын игин оҕолоргутур кэпсиигит? Кэпсиибит аха. Ыһаарыта миннэ. Дьэ манна кыыс аатын ким диэни? Лариса. Лариса, көрдөр эрэ кырдык бу сирэйгин камера диэки көрүөххэ Лариса, эн тэһэ бүлүүнү күүргэ сылдьыргын? Отто син хөбүлүүбүн. Ото хараҕар тымныы буолааччы. Ону тымныым булаана тоҥооччу мин. Ото манна тугу гымма көмөлөһөҕүн дуу? Аха. Тугу гынаҕын? Эбэһэнэһэн туй? Отон эмиэ хайааччым, куйуурдааччым. Онно кыракый сеточка баар, онно муус ыраастааччым, нараханы балтары таһаарааччым. Диэ. Үчүгэй да кыыс киһиэхэ? Өлүгүн. Дьэ махтал. Аны билигин Константиҥҥа барыахха. Константин буллаҕына республикаҕа республика күрэхтэһиитигэр үрдээх биир бастыҥ анньыһыт быһыытынан бу кини уола аатын ким диэний? Уолум? Ваня. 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 Дьэ Ваня. Эн эмме оҕор да хатта дьыбылан ди. Ага. Тугун хөбүлүгүнүй? Стрельба. Ханы э ытыынан дьыртынан да. Ата куйуурга Эйигин күстэрин аҕаллар дуу бэйэҥ кэлэн Бэйэм кэлээччи. Папаҥ курдук, аҕаҥ курдук анньаххын баҕаран да. Боробулан, борхолунан көрбүтүн да. Это хине хайаҕа билин пока анньыга чугаһата иликпит. Э чугаһаппаккын диэ. Сөп, дьэ Ваня молодец. Константиҥҥа чугаһыкка. Бу туртааҕыта Ил Дархан бирииһигэр буолбут республикатааҕы күрэхтэһиигэ Кимий? Э, Коля дьиэ. Оттон манна Константин эмиэ биир бастыҥ анньыыр. Ата эйигин дьибитэ охса Константин. Э, чочоон Николайдын көстө. Бу анньыргын көрдөр эрэ. Холоро анньы үрдээх хадыр оротутук анньыллар эбит. Ата бу бастаан маннык түһэн баран онтон билин куйуур эрийэр холоро маннык чуппалыгым. Маны арыйара бу камера арылытыр этэрэ сүлбүт. Ол бастакыта маннык дьуппалыгын. Онтон иккистээн көнтүк түһэн баран билин уже эрийэргэ маннык дьуппалыгын бар. Киэҥ кынаан. Оччо куйуурун эргиэн далааһыннаан эрийэригэр сүр буолар. Аны көнө буллаҕына инньэ сылдьан. Аа, чо маннык арыйан бирэҕин диэ. Аа, бу маннык гынан аллар аттын, маннык гынан маннык гынан биэрэм. Оннук гынан тэстэххинэ маннык гынан тэһэн баран Ата эрийэргэ далааһыннаан үчүгэй буолар. Элбэх эри хайы ылаҕын. Это куйуурунан аа. Бу туоххан эргэ үрдээх ыарахан буолаха таннахха. Оо ыарахан баҕа. Дьэ быйыл оһуоба оннук буолла дьэ. Хаһарбыт калын буола. Ана нин эмиэ ити Николай Генин курдук да? Аха. Тэҥҥит. Бииргэ оҥоһуллубут. Оҥоһуллубут. Спортивный. Спортивный диэн да. Куйуур куйуур осанан суолтатынан хайдах көрөҕүнүй? Биһи тоҕо куйуурдуохтаахпытый? Ити туһунан бэйэн этэрэ. Куйуур. Ато доруобуйа туһулаах эбиэ алгыр. Аа туран сибиэһэй да балык иигин. Доруобуйа үчүгэй батта. Анда дьарык биир көрүҥэ бар. Спорт биир көрүҥэ бар. Мен манна хастан 2000 2009-тан 10-тан бүтэ куйуурда хаҥалаабытым. Оҕо сылдьан куйуурдаабат Оҕо сылдьан ата кыратык дьарыктаммытым. Прокопий биир республика биир биллэр киһитэ Андреев Прокопий Костякуневич биир биир оскуола артахпына аҕалан кыратык дьарыктаабыта. Биир икки сыл дьарыктаммытым онно. Онно хоппоҕоно улаатан бараммын билдэ. 2009-тан. 2 9 сыллаахтан тохтоло суох аас аайы маннык саас аайы күйдүбүт. Ото ичи рекордтардаахыт ти холо команданан иген. Итинне биир бону хас мүтен тэхэгни? Холобура мин бэйэм кэнэ хэтте уни хаттымытырдааҕы ай үс үс аҥаар үс мүнүүтэн үс мүнүүтэн Таана хоқ булана. Таана хоқ. Маннык буотах ыраас муска Маннык буола. Үчүгэй хамсаныы буолуо ию. Аа дьэ. Эти сиинин барыта. Барыта булла. Быйыл отто сен тиссэ хатаатым отто быйыл үстүөй боҥҥа абсолютнанга ин үстүөй бон диэтилэрди быйыл. Үстүөй боҥҥа киистибит. Үксэ барыта оннук күрэхтэһэ Ол хайдаҕый үчүгэй Үчүгэй баба үс ойбоҥҥоттон уһун тыыннаах ким тулуурдаах ким дьарыктаммыт дьарыктаах киһи тэһэр да. Дьарыга суох киһиттэн суох улаханнык түспэккин. Дьарыккыт тугунан да маннык ойбон тэһэн. Дьарыкпыт ойбон тэһэн ба. Киирэ киирэбит маннык ойбон тэһэн үстүү, алталыы ин ойбону тэһэбит дьарыкка. Ярача Николай Уга манна хандыра баран көрөбүт да Николай кыртык бүтү күчүгүн да. Николай туох эбитчи республикабыт Ил Дарханын бирииһин кыайыылааҕа диэн Хадерас кырдык аһары бараабыт Николай Будика чугаһа. Хадах итинник ситии кэлэр дьэ ханаҕа. Онто дьарык ба. Элбэхтик дьарыктана. Үлэттэн таха бу мен тыгаһым би. Олох республика хамы бастыгын булбут эбиккин Атын нехетте хайдахтары? Үчүгэй бу мен. Хан бир табыр да па. Байына бир даана тахым би киме хара. Оннук була ба. Онно байына береттен да. Оннук ба. Жеребейка туох. Баа маннык муһун ари чараас болон бири. Баа халыҥаан бири. Муус эмэ араастаан тоҥор. Долгун курдук тоҥор. Быйыл оннук буолбута буолуо. Өчө тэһэргэр чараас өттүттэн буллаҕына барыһара. Преимуществоланаан ба. Эйэ онно чараас буолуо кимиэхэ эрэ халыҥ буолуо. Халыҥнык халыҥ түспүт киһим биирдэ хаалар ба. Уон сантиметрын антаха билэр буолла. Уон ол ол ата улаана туох була дии сөкүндэннэн иһи була дии Сөкүндэнэн аа. Оны эн өркурна хай. Тол туохха Ил Дархан кине хас этэй? Үс ойбоҥҥа тоҕус мүнүүтэ кыйбатаан баалаах. Үс ойбоҥ дии. Anta биир уу таһараан ките шаблон де. Шаблон диэн 5 метрдаах диаметрдаах туох киирэн тахсыахтаах ойбоҥҥо. Уу таһарааны диэн тестахан уу Уутун таһааран бааҥҥа икки ойбонон ол шаблоҥҥа этэ. Былырыын хаска апрель күлбэтин диэки бураадьыкпыт. Мэҥэттэн үһү буолан бааппыт. Мэҥэ улуустан бэттэн диэн сүмэрдим хамаанда буутунан. Ытак хамаанда курдук тиэйи курдук. Онтон чап ууһа уйан буолбута ол. Онно кылахтан Evet, махтал. Чара Валентин Дмитриевич, бетах чугара. Бин хаамар мустук оҕус боларында була, ха? Валентин Дмитриевич, дэ кырдык алара түйха. Аҕам хаастаах киһи боларын быһытынан, бу маннык ыччаппытын куйуурбутугар иитэр, үөрэтэр суолтатын баһарын биэриэххэ эрэ. Дьоммутун улуус барыта куйуурдур буолбатах быһалаах. Только улуус барыта куйуурдур буолбатах. Олор биһи илин эҥэр улуустар таба почти бары диэтэхпинэ сыспаху буолуо. Бу Чурапчы, Таатта бүтүнүү Уһалдан бүтүнүү билигин куйуурдарын акаары бырахпакка олороллор. Билигин отоһин туох айым баар буолан эти тин этэргэ дылы иһин үп-харчы туохтааҕына уонна самое главное энтузиаст дьоннор бааллар. Олор туох уонна эти били халайааччылар поддержкалаатахтарына туохтаабата эти семьи куйуурбут синэссиэ суоҕа. Уонна уонна главное бу ыччаттарбытын куйуурга иитиэхпин наада. Биһиэхэ бары саһардыбыт. Ону ол сыл аайы күрэхтэһии аайы күрэхтэһии аайы туох Ин барыта ити туох күрэхтэһии аайы барыта оскуола оҕолоругар оскуола оскуола оҕолоругар күрэхтэһиини эмиэ тэрийэллэр. Ол иһин буолаана туохтуур буоллахпыт. Ыччаттарбыт иһин куйуурдаан Солҕонон барар диye. Салҕанан бара туруохтаата буолла дии. Сөп, оннук онон дьон махтал эйиэхэ. Аха, үрдээх үчүгэй кэпсээннээх дьон буолан биэрдиит. Киһи эрэ көрөн үөрэр, бу маннык үтүө үгэспит салҕанан бара турарыгар онуттан били улуу байбыт Ойуунускай Үтэлээ эбэккэм, үтэлээ дии-дии куйуурдуур айымньытыттан биһиги бары ону ааҕан улааппыт дьон буоллахпыт. Онтукайбытын бүгүн биһиги илэ харахпытынан көрөммүт, дэҕин үрдүбүт. Куйууру киһи мээнэ кырдьык көрбөт. Хыл аайы биһиэхэ да көрбөт булахпыт. Онон бу маннык тэрээһиннэр өссө салҕанан бара туралларыгар биһи баҕарабыт. Сахаларга биһи эрэ бар бу маннык куйуур куйуур эйгэ. Маннык ба биһи эрэ көрүҥмүт буолаҕа дии. Биир сыл манна омуктар кэлэ сылдьаннар дьэ улаханнык соһуйан баатыра. Хайда хайда бу маннык сиэккэни сочуогу кинилэргэ сочуок били баһан олордор бата. Свинья. Ол хайда хим ойбут тэҕэ өссө балыгы хайда улаханнык соһуйан барбыттара. Били баттаабыттарыгар. Сэ дьонун Ламтукаҕа бүгүҥҥү үлэбитин түмүктүүбүт. Болҕомтон аҕытыгар эһиэхэ баргытыгар махтанабыт. Үтүө кэһэни баҕарабыт. Көрсөххө диэри.